Proze la, li dan le kontex de SADC Trade Related Facility. Setadir enn proze pou fasilit trade, kouma so nom dir, dan bann rezion de la SADC, e li enn proze ki finanse par Linion Eropeen. Konsernan bann prodwi agrikol, inport e export, Moris, nou donn enn sertifika apel sertifika fitosaniter. Apepre par an, donn 10 000 sertifika koumsa, pou inportasion e exportasion ansam. Ou imazine, 10 000, si nou pe koz forma papie. Donk, li ase lour kom administrasion. Zordi, seki nou pe lanse la, se enn portal kot sa sertifika la pou done de fason dizital. E donk, li fer trade, le komers, vinn pli fasil, mwin de ka de frod dan bann papie, e osi kapav fer bann peyman online. E tousala, li pou lor enn website, SPS, setadir Sanitary and Phytosanitary, ki hosted par Government Online Centre. Donk, par exanp, si nou pe export fri ver Lerop, bizin sa sertifika la, ou al lor sa website la, e sa trader la, sa businessman la, li fer aplikasion la online depi lor so portab, depi lor so iPad, depi lor so biro, dan so computer, laptop, li apply, e li gagn sa ant 24 er, 48 er, li fini gagn so repons, li gagn sertifika fason dizital, donk mo redir, mwin de ka de frod, pli rapid, e peyman la osi li kapav fer li online. Zordi nou pe lans sa, se enn kolaborasion ant Minister Lagrikiltir, Minister Foreign Affairs e finansman de Linion Eropeen. Donk, kouma le minis Agro-Industrie inn dir, azordi, nou pe lans sa portal la e li tom dan le kad de la volonte di gouvernman de easing business, dijitaliz tou nou sistem. E azordi, mo minister finn azir kom the focal point de sa proze la. Setadir, nou finn gagn led avek EU, enn lanvlop danviron 1,4 milion ero, e nou finn, an kolaborasion avek le minister de Lagro-Indistri ek bann, boukou lezot minister ek departman, nou finn donk met sir pie sa sistem la ki pou ed nou bann inportater, pou ed bann exportater osi, e pou fasilit le komers dan larezion di SADC, e pou fasilit donk nou bann traders dan nou pei. Mo bizin dir ou ki nou finn gagn koudme bann lezot linstitision dan lepei pou nou kapav lans sa portal la azordi. E nou finn, azordi, mwa, antan ki minis Zafer Etranzer, mo finn remersie le EU pou so continued support. E parski apar sa proze ki li'nn ed nou la, ena boukou lezot proze ki EU pe ed le gouvernman de Lil Moris. E azordi, pena okenn dout, sa portal la pou enn ofer boukou, boukou lavantaz a nou bann traders dan Moris ki anvi exporte, parski, kouma le minis Maneesh Gobin inn dir, enn sertifika saniter e fitosaniter, li inportan, kouma nou devret kone. E li pou, kan ou kapav gagn li o nivo dizital, li pou klerman eliminn boukou de la birokrasi e li pou redwir bann cost osi e li pou fasilit donk zot bann aktivite de toulezour. Donk, mo remersie le minis Agro-Industrie azordi, so minister, tou bann senior officials ki'nn partisip dan sa aktivite la. E se enn aktivite, kouma mo dir, ki pou ed Moris dan so komers ek dan so trade vizavi bann lezot pei etranze.